cardíacos son vibraciones que se producen por el cierre de las válvulas auriculoventriculares y las vibraciones de las válvulas sigmoideas. El primer ruido identifica el comienzo de la sístole ventricular y se debe al cierre de las válvulas auriculoventriculares. Este primer ruido tiene como componente la tricuspidio y mitral. El segundo ruido indica el comienzo de la diástole y se debe al cierre de las sigmoideas. Tiene como componente el aórtico y el pulmonar. Los focos de auscultación son zonas donde se perciben mejor los ruidos. Para ello tengo una mnemotecnia que es Ana Padilla tiene migraña. Ana, que representa el aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Padilla, que representa la pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Tiene, que representa la tricuspidio, que se encuentra en el quinto espacio intercostal sobre el esternón. Migraña, que representa la mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular. También existe el foco aórtico accesorio, que se encuentra en el tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Este foco también se conoce como pulmonar.